fi yw Beth Piw, a heddiw rydw i am ailad am y stori Cantre'r Gwaelod. Hefyd ydym bach o help. Mae hyn yn chwedl sydd wedi digwydd mynyddoedd maes yn ôl yn Mae Creadigol. Helo, enw fi ydi Brenin Gwyrnog Gawn Hiw a fi ydi Brenin Cantre'r Gwaelod. Dyma fy neulu fi. Mae gen i fy wraig y brenhines Cantre'r Gwaelod o'n y Mair a fy merch o'n y Mair hefyd. Helo, a fi yw Seith Enyn ac dwi gorfod agor car a drws. Weithiau dwi'n fynd dros ben llestri yn patïon. Ar y lan y môr mae rosys cochion, ar y lan y môr mae lilies gwynion, ar y lan y môr mae'n hariad unna, yn casgu'r nos a chodi'r bore. O dan y môr mae taid i boddi, o dan y môr mae tŷ di cochi, o dan y môr mae wal di disgyn, o dan y môr mae'n trefyr eto.